Nemsaɣ tannumi daymen yid-wen, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer 026 92 41 neɣ 026 92 44, ad d-testeqsim ɣef wayen i ken-iceɣben, ama timsal n ddin neɣ n ddunit. I wass-agi lexmis, 28 sifar 2013, yid-neɣ Ccix Burbya, merḥba yes-k, lɛeslama. Merḥba yes-wen, ssalamu ɛlikum. Merḥba yes-k, ad teqqimem yid-neɣ, i kunwi yebɣan ad d-testeqsim, dɣa asiwel amenzu, a lxir weltma. Alo. A lxir a Sabrina. Merḥba fell-awen. Merḥba yes-m. Lɛafiya. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-inem. Yella ccix? Aql-ikem-id yid-s, ass-agi d Ccix Burbya. Ah, ɛeslama-ines. Ah, ccix. Ɛeslama-nwen. Ba, acu ay d-iniɣ di ddin? Acu n di ccɛer n ddin, taxlaft ad d-yeffeɣ ɣur-k. Ur teqqar ara yeɛmer-k, wergaz i kečč ara s-tiniḍ yeɛmer-ik. Déjà nekkini teḍra-yi. Sabrina, weltma, ma ulac aɣilif, awi-d kan aseqsi-inem. Tanexḍabt ad d-yasen ɣur-k, ad k-texḍeb. Kečč, netta ur d-tenni ara yeɛmer n wergaz-nnek, ɣur-k texḍeb. Kečč amek ara s-tiniḍ yeɛmer-ik? Yerbeḥ. Dagi d aseqsi-inem a weltma. Déjà nekkini teḍra-yi tusa-d, ur ẓriɣ ara mi tanexḍabt i d-tusa ɣur-i. Après, mi d-tḥessa di leɛmer, ur s-fkiɣ ara yeɛmer-nni, xaṭer ur ẓriɣ ara tanexḍabt. Yerbeḥ. Après, teqqim akka 2 mois, après, yusa-d wergaz, d l'étranger. Après, mani, mi s-id-yesbeɣ, teqqim lweḥd-nneɣ nehḍer, teqqim weḥd-nneɣ nehḍer, après, ini-d acḥal ssaɛa di leɛmer, nniɣ-as yeɛmer-iw, nniɣ-as i kečč, ini-d yeɛmer-ik, nniɣ-as yeɛmer-iw. Après, ini-d, ma tebɣiḍ ad tjewǧeḍ, neɣ ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ dderya, neɣ akka tbedda ad tjewǧeḍ. Akka. Wagi d wagi kan i tesɛiḍ d aseqsi weltma? Ah, voilà, tura i d-ini, acu yellan di ccṛeɛ n ddin? Voilà, akka i tqellqeɣ. Acu n temsalt-agi mi s-tqellqen, tamsalt-agi n leɛmer, neɣ? Tura, d acu i d-iḥeddsen, ur d-uɣalen ara, ur d-ciggeɣ ara, ur d-rgan ara, kulci d lmektub, ma i d-ini, acu yellan di ccṛeɛ n ddin, d ayagi. Yerbeḥ, yerbeḥ weltma, nefhem-ikem-id akken ilaq ad tesleḍ i tiririt ttawin ṛṛadyu. Malika yid-neɣ, a lxir weltma. Nadia, ṣaḥiya. Axir fell-awen, ncallah ṣaḥ. Axir fell-awen. Naɛam, Nadia. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Ma ulac aɣilif, axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ kan ad k-steqsiɣ ɣef idrimen ay yesɛa wabɛaḍ i la banque. Mi tewweḍ akken i lɛacura, ad yessufeɣ fell-asen, ad ixdem leɛcur i ixeddmen akkenni. Naɛam. Umbeɛd, est-ce que chaque, ma d useggas, ayen akk tesɛiḍ ad tessufɣeḍ fell-asen, neɣ wid ata yessufɣeḍ, d nutni ur tessufɣeḍ ara? Naɛam. Nefhem. Wagi kan i d aseqsi-inem, a Nadia? D aya kan i d aseqsi-inu. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt ttawin ṛṛadyu. Mazal isawalen nniḍen ɣer 026 92 41, 026 92 44. A lxir? Axir. Axir, lɛafiya. Merḥba yes-k a gma. Labas? Ur yuɣ wara, lḥemdullah, yeswal fell-awen. Lḥemdullah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-ak-id akked Ccix Burbya, srid. Bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef ccirk. Naɛam. Ccirk, ccirk l-akbar akked ccirk l-asɣar. Ini bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ukan, ɛid Ccix Ɛebdelqader Ɛebdelɣani. Naɛam. Assalamu alaikum. Assalam wa rahmatullah. Asiwel nniḍen, Lyas, ɣer 026 92 41, 026 92 44, i wass-agi n lexmis, 28 sifar 2013, yid-neɣ Ccix Burbya srid ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Samir, a lxir a gma. Axir fell-awen, assalamu alaikum. Merḥba yes-k. Assalam wa rahmatullah. Ccix. Naɛam. Ccix, ɣef ubeddel idrimen-agi, l'euro-agi, tura deg marché noir. Naɛam, naɛam, ɛawed kan s leɛqel. Abeddel n yidrimen. Abeddel n yidrimen-agi, marché noir, ur ẓriɣ ara est-ce que yeǧǧuz neɣ ala. Naɛam. Ṣaḥ, salam alaikum. Yerbeḥ. Ad nuɣal ar deqqal ɣer iseqsiyen-nwen. Tura ad neqqim akked Ccix Burbya, nebdu ɣer tririt ɣef iseqsiyen-agi i d-yusan imenza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ad neckeṛ ugad-agi i ɣ-d-ittmeḥsisen i tedwilt-agi, ugad i yellan si deffir-is, i wakken ad d-awin, ncallah, amek i qqaren tura, tafat, ad d-rren lejwab ɣef ugad-agi yesteqsayen, ugad-agi yettḥeyyiren, i wakken, amek i qqaren agi tura, ad sen-yekkes ugur, ad sen-yekkes lqelaq, ccek i sɛan, ncallah. Ncallah ad d-yefk Rebbi lixlaṣ di tedwilt-agi, ncallah. Ncallah. Tamezwarut, Sabrina, tenna-d, yeɛni, ɣef yimexḍaben, yeɛni, d-ittasen, ur d-qqaren ara, yeɛni, leɛmer-nsen. Mbeɛd ad kecmen, yeɛni, cwiya cwiya, yeɛni, madam amzun ur bɣan ara, rubbama ad xebbren, yeɛni, s leɛmer-nsen. Nekkni amek i neẓra? Neẓra belli lxuṭuba, ma d-yas mačči d zzwaǧ. Mazal yiwen yezmer ad iẓer, ad iseqsi acu, yeɛni, i ixeddem, acḥal i leɛmer-is i yella. Wagi, yeɛni, ddin-nneɣ akka i yella, ur truḥeḍ ad tzewǧeḍ, ad s-tiniḍ qebleɣ akkagi kan. Ilaq, ama d tameṭṭut, ama d argaz, d ccreɛ i d-yennan akka. Seg ur tesɛi ara ugur, ma yella tebɣa ad tẓer, hal, yeɛni, tesɛa lḥaǧ, akka ma tenna-yas leɛmer-is, ala, yeɛni, d lḥeqq-is, d azrif-is, tezmer ad tissin leɛmer-is. Wagi, mačči ad s-tini tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, ih, ad tzewǧeḍ akked win, yeɛni, tamtilt-ik, am yeqqaren, tamtilt-ik, ama di leɛmer-ik, ama di lxedma-inek, ama di ṣṣifa, ama, u nnbi ucbiḥ iqqar-d, yeɛni, win i izewǧen akken ur tt-iwala ara même pas, yenna-yas tzewǧeḍ, yenna-yas ah, yenna-yas zewǧeɣ yiwet tmeṭṭut meqqret di leɛmer, yenna-yas wa tzewǧeḍ yiwet, yeɛni, yesɛan leɛmer am keččini. Wali kan, yeɛni, nnbi ucbiḥ yeẓra ayen ilaqen, ulamma yella netta yezweǧ akked Sseyda Xadiǧa radiyallahu anha, yeɛni, tugar-it s waṭas, walakin netta, tacerɛit, yenna-d ayen ilaqen. Ilaq ad ilin, yeɛni, cwiya akkagi, xas ad teɣleb cwiya, neɣ teɣleb-it cwiya, maɛlic wanect-ayi. Ur yemneɛ ara wakken ad yezweǧ yiwen ɛla kulli ḥal. Walakin lafḍal, amek i d-qqaren, lḥaǧa igerrzen mliḥ d wa. Wagi, yeɛni, d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i s-yennan akka i uṣaḥabi-agi, ini-as twalaḍ-tt, ini-as ur tt-walaɣ ara. Ini-as ruḥ wali-tt. Ruḥ wali-tt amek tga, yeɛni twaliḍ kan ddin-nneɣ, ur ddin ara, ruḥ akka kan d-tawiḍ yiwet neɣ k-tt-id-awin am zik, winna d ttaqalid, d laɛraf i yellan zik-agi, c'est les traditions. Ma yella ur tesɛi ara lḥaǧa, yeɛni, fell-as-agi. Ad testeqsi ɣef leɛmer-is, netta ad isteqsi ɣef leɛmer-is, d lxuṭuba. Nenna-d lxuṭuba, mačči lmeɛna-ines aql-aɣ neqbel. Asma qeblen, fkan awal, sersen awal amek qqaren, yewwi-d tuččit neɣ taɛmamt, msefhamen, dinna ad twaliḍ temsalt nniḍen. Ur ilaq ara ad yeqqim yiwen alamma d, yeɛni, avance, amek qqaren, mbeɛd ad iḥewwes ɣef leɛmer, neɣ ad iḥewwes. D ṣṣeḥ, tagi d ranc, tagi kra ma ur d-iqqar ara yiwen ad yeffer leɛmer, yiwen ad yeffer lehlak, yiwen ad yeffer kada. Tigad-agi irkelli ur ǧuzent ara di ccreɛ-nneɣ. Ḥaǧa ilaqen ad tiniḍ, ad tiniḍ, ḥedd ad k-yesteqsi, ilaq ad s-tiniḍ leǧwab fell-as, xaṭer ad tebnuḍ akked tawacult. Ṣṣeḥ. Akka, yeɛni ur tesɛi ara ḥaǧa fell-as wanect-agi. Yerbeḥ, Ccix Burbiya, nruḥ arma d Nadia. Nadia tenna-d ɣef idrimen i tseɛɛu, tesrusu-ten di lbanka, mbeɛd ad iḍwer fell-asen useggas. Ad d-tas lweqt-nni n taɛacurt, wayen kan, yeɛni, kul yiwen ibni yettzekki, yessufuɣ leɛcur, tagi, yeɛni, d tamsalt tamezwarut, wala meɛna, ma yelha, ma yella yesɛa yiwen wass igerrzen am tɛacurt, kul taɛacurt, yeɛni, yessufuɣ fell-as, yeɛni, yessufuɣ leɛcur, zzakat-agi, idrimen-nni tessufuɣ aseggas, ma d-iḍwer useggas, ad nwali acḥal tesɛiḍ, uqbel ad s-nini ad tzekkiḍ, ad tɛecreḍ neɣ ala, ad nwali acḥal tesɛiḍ. Ma yella daymen atnad, yeɛni ɛeddan umuqan n nniṣab, am useggas-agi, 48 melyun u 450 alef. Wagi ma yella d wagi, u ɛeddan annect-agi, ad ternuḍ ad tɛecreḍ, ad tzekkiḍ ɣef idrimen-agi i yellan di lbanka. Ad d-iɛeddi wis tlata, aseggas wis tlata, mazal tesɛiḍ nniṣab-agi, yeɛni sufella n wayen ilaqen i wakken ad izekki lɛebd, d lwajeb, yeɛni muqan nniṣab, ad yernu ad izekki, ad iɛeccer. Alamma ṣubben ddaw n nniṣab. Nniṣab yettḥeddid kul aseggas, ccun-agi n ddiniya, lwizara, teqqar-d acḥal, tenna-d aseggas-agi. Idan, akkagi, ad tjemɛeḍ akk ayen tesɛiḍ, ad twaliḍ acḥal. Ma yewweḍ nniṣab-agi, ad tezkiḍ, ad tɛecreḍ fell-as, ad iɛeddi aseggas, mazal tesɛiḍ, yeɛni, nniṣab, ad tɛecreḍ fell-as, alamma iṣubb ddaw ayen i d-tḥedded wizarat ccun ddiniya kul aseggas. Yerbeḥ, nessaram fehmen-d akken ilaq ɣef tririt-agi. Yella gma-tneɣ, Ccirk l-akbar akked ccirk l-asɣar. Anwa-t gma-tneɣ-agi, Muḥemmed? Ali. Ali. Ali, Ali atan yehder-d ɣef muqan ccirk l-akbar u ccirk l-asɣar. Tagi, yeɛni, d tamsalt, yeɛni, nnbi ucbiḥ i tt-id-ifeṣṣlen akka, belli, yeɛni, i wakken ur s-yeqqar yiwen ma yella ixdem kan akkagi lḥaǧa, atan d lmucrik ad ikcem times, ad xalidan fiha, ini-as-d yella ccirk ameqqran, yessawḍen wanect-a, xalidina fiha, yella ccirk amecṭuḥ akka, winna ur yettili ara lɛebd d lxaled di times, ma ula ma yella Rebbi, yeɛni, iɛetb-it, ad t-id-isuffeɣ, xaṭer d lmumen, ixdem kra n lumuṛ laqen ara. Ccirk l-akbar acu-t? Ccirk l-akbar, ad s-terreḍ i Rebbi acrik. Ad d-tiniḍ tanila Ṛebbi yesɛa mmi-s. Wagi, matalan, d ccirk l-akbar. Win ma yekcem ar times, ur d-itteffeɣ ara. Ad d-tiniḍ Ṛebbi llan sin, neɣ llan tlata, txedmeḍ-as i Ṛebbi acrik. D wa i d lmeɛna-ines ccirk l-akbar. Ad d-tawiḍ aẓru, ad tɛebdeḍ, ad d-tiniḍ wagi i d Ṛebbi ilaq ad ɛebdeɣ. Wagi ccirk l-akbar. Anda ɣlin di lweqt n Nnbi ucbiḥ Qurayc. Wagi Ṛebbi ur t-iɛeffu ara, ma yella yiwen ur d-yuɣal ara ar ddin l-islami, yeǧǧa ccirk l-akbar-agi. Ccirk l-asɣar, yessefhem-it-id Nnbi ucbiḥ, yeqqar-d d rriya. Rriya d lḥaǧa ad txedmeḍ, yeɛni lmefruḍ ad yili i Ṛebbi sebḥanu. Mi keččini, nniya-inek ikeččem di nniya ccirk l-asɣar-agi. Txedmeḍ i wiyaḍ. Iwakken ad d-iban. Iwakken ad d-iban. Ad tẓalleḍ, keččini tebɣiḍ ad tẓalleḍ, iwakken medden ad k-id-walin. Ad tẓalleḍ tama n medden. Tagi qqaren-as ccirk l-asɣar. Ad tṣeddqeḍ, keččini tebɣiḍ ad d-inin medden atan yettṣeddiq. Wagi d ccirk l-asɣar. D amecṭuḥ, Ṛebbi yettɛettab, yesɛa leɛtab fell-as. Ccix Ṛebbi, neqqar-as, semmeḥ-iyi, neɣ awal-ik, s tametti-nni, nnan-ak ad d-yaɣ isem, neɣ, yeɛni, akka, ruḥ ad t-id-kemmleɣ winna, xaṭer nniɣ-d ɣef tẓallit, ɣef ṣṣadaqa, ruḥ ad d-rniɣ, ad d-awiɣ lḥeǧǧ. Ad truḥeḍ ɣer lḥeǧǧ, ad d-taɣeḍ isem, keččini wagi d nniya-inek. Wagi kadalika d ccirk l-asɣar, axaṭer timsalin-agi d lɛibadat, u lɛibada ilaq ad tili i Ṛebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi d tigagi d timsalin, yeɛni, i yettfeṣṣilen gar umuqan ccirk l-akbar, ccirk l-asɣar. Ama aseqsi-nni nniḍen ad d-tawiḍ ccix ar dagi, ukan ad yexdem dders wagi, ilaq ad iruḥ ar ccun diniya, ad yexdem ṭalab, ad d-awin, ulac wagi d lmudir, ilaq ad d-iǧaweb, ncallah, ad d-ilḥeq sagi ar kra n teswiɛt, ncallah, ad d-iǧaweb fell-as. Akka, ncallah, u icba-ya Ṛebbi, aql-iken-id i lmendad. Ama d Ccix Burbiya, ama d Ccix Buyzri, bla ma ttuɣ daɣen Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Acḥal d abrid i d-ttarran ɣef iseqsiyen i ken-iceɣben, u ssarameɣ, cukkeɣ iɛǧeb-awen lḥal, u aṭas dɣa i d-ittnadin ɣef tririt ɣer-wen, u ufan daɣen ɣer tririt ɣer-wen. Nkemmel daymen, Samir. Samir, Samir, abeddel idrimen. Abeddel idrimen, tura n ṣṣeḥ, yella abeddel idrimen-agi ar ddula, tawiḍ ayen tesɛiḍ, t-id-tbeddleḍ dinna. Yella wigad-agi yettbeddilen deg iberdan. Tura ma yella nerra-tt ar temsalt n ccreɛ, yeɛni ad d-nini yeǧuz neɣ la yeǧuz, illa lxilaf bayn lɛulama di temsalt-agi, llan wigad i iǧewzen, nnan-d d ttiǧara, yeɛni tbeddleḍ wa s wagi, ama ad d-tiniḍ ad tezzenzeḍ. Walakin ttiǧara, ad nuɣal ar tinna n lqanun, yella umuqar n lqanun, tani, ur tezmireḍ ad tezzenzeḍ amek tebɣiḍ. Ɣef wannect-agi ttbeddilen-ten di lbanka. Ma nerra tadamsa, l'économie, aṭas i d-iqqaren belli wagi iḍurru l'économie tani. Xaṭer ilaq ad kecmen ar ddula, u ad kecmen ar imdanen akka. Ɣef wannect-agi, tamsalt-agi, yeɛni, tcudd ar aṭas n lumuṛ, mačči d lḥukm ccerɛi kan ilaq yiwen ad iẓer, xaṭer lḥukm ccerɛi itteddu tani uged lmeṣlaḥa n tmurt. Lmeṣlaḥa n tmurt, ma yella d lfawḍa, d l'anarchie, d kada, même ukan yeǧuz, ddula tezmer ad d-tini wagi atan iḍurru, fa lmaḍerra-ines ad tekkes-it. Ɣef wannect-agi tura, d tamsalt, yeɛni, la amek i d-nniɣ, lxilaf min ḥayt lḥukm ccerɛi, walakin yiwen ma yella ibeddel, yufa ddula, yella lxilaf, ɣas yettili mecṭuḥ akka merra merra, yeɛni, mačči acḥal i yettbeddil di berra, i yettbeddil di, yeɛni, ar lbanka, ar ddula. Akkagi, yeɛni, d-nnan kra, yeɛni, i temsalt-agi. Tagi wayen kan teḥwaǧ, yeɛni, rubbama aṭas wakken ad tt-id-necreḥ kter. Ulac uɣilif, Ccix Burbiya, nkemmel, qbel ad nettu, ɣef useqsi n tikkelt n ɛeddan. Neṣṣeḥ tinna, ur tt-ntettu ara, xaṭer tenna-d tagi isem-is Malika, ma cfiɣ, si Friḥa. Tenna-d belli nekkini merra merra reffuɣ. Ma reffuɣ akkagi, yeɛni, uɣaleɣ ur ttakeɣ ara izerfan i urgaz-iw. Yeɛni, rubbama teqqar-d ayen ur ilaq ara, wala rubbama tessexṣer-d awal, akka. Tura, nekkni, i tedwilin-agi merra, ilaq ad nehder cwiya ɣef izerfan n tmeṭṭut, merra izerfan n irgazen. Mačči ad rfun fell-aneɣ irgazen da. Merra akka, merra akka, ncallah. D tacerɛit i d-nesban ɛla kulli ḥal, mačči d lhawa, mačči ayen yebɣa urgaz ad d-nini, neɣ ayen tebɣa tmeṭṭut, ayen yebɣa Rebbi sebḥanu, ayen yebɣa ccreɛ, ayen yellan deg wawal-is, di Lqur'an, yellan di laḥadit. Idan tameṭṭut, yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-d tameṭṭut, yeɛni, المرأة الصالحة، والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Yeqqar-d tameṭṭut, yeɛni, iɛebden Rebbi, yettḥafaḍen ɣef izerfan, yeɛni, iḥerzen dderya-ines, iḥerzen yessirden cci-ines yellan deg uxxam, d tin yeɛni kadalika, yeqqar-d Nnbi ucbiḥ, yettfeṣṣil-d, yeqqar-d: المرأة الصالحة هي التي إذا أمرتها أطاعتك, ma tefkeḍ lamer akkagi, yeɛni tḍuɛ, tuɛḍa awal-ik di ccreɛ, di ḥaǧa lmeɛqul, yeɛni mačči ḥaǧa yeffɣen i ddin. Tin ma yella tɣabeḍ, tḥafeḍ ɣef idrimen-ik, tḥafeḍ kadalika ɣef dderya-inek. Tagi d tameṭṭut, yeɛni lɛali igerrzen, umi qqaren lmer'a ṣṣaliḥa, akkagi ilaq ad tili tmeṭṭut. Ma yella terfa merra akkagi, ulac tawacult yesɛan ara akkagi kra yiguren imecṭaḥ akka, mi akka ferrun, ferrun, ncallah yiwen ur yettaweḍ ara ɣer, yeɛni ayen, yeɛni iɛewjen mliḥ mliḥ, ncallah akkagi ayen yellan, ncallah ad tuɣal, yeɛni ar lumuṛ-agi n ddin, ncallah. Ncallah, ṣaḥit a Ccix Burbiya. Dɣa lawan-agi kan i d-ilḥeq Ccix Ṣayb Muḥend Yidir, lɛeslama-inek, merḥba yes-k. Ad nkemmel dima yid-wen ɣer yilem 26 22 90 41, ɣer yilem 26 22 90 44, i kunwi ibɣan ad d-tseqsim kra ɣef ddin neɣ ɣef temsal i ken-iceɣben di ddunit, ɣef temsal daɣen n tcerɛit. I wass-agi n lexmis, yella-d yid-neɣ Ccix Burbiya, am akken i d-yerna yid-neɣ Ccix Ṣayb Muḥend Yidir. Farṣet tagnit ad d-tseqsim ɣef wayen i ken-iceɣben. Anɛam. Alo. Ɛla xir a gma, merḥba yes-k. Samira, semmeḥ-iyi. Ɛla xir a weltma. Maɛlic, ulac aɣilif. Anɛam, السلام عليكم. Ɛlikum ssalam. Yesselmek, ṣaḥit. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix ma ulac aɣilif. Yerbeḥ. Nuɣ-d, nekkini sɛiɣ un cousin, c'est un bijoutier. Mbeɛd, uqbel tameɣra n gma, nuɣ-d ɣur-s ddheb i teslit-nneɣ. On a commandé ɣur-s ddheb. Nruḥ nextar-d et tout. Après, netta yenna-k, maɛlic, je vais le garder ɣur-i. Juste avant tmeɣra, ad wen-ten-id-awiɣ. Umbeɛd, mi d-telḥeq tmeɣra, yewwi-aneɣ-d ddheb-nni, yenna-yaneɣ-d bṣeḥ ssuma terna, ddheb yuli seg imarni ar tura. Tfehmeḍ-iyi-d? Alors, nekkni imarni nemsefham ɣef lgramat, nemsefham acu ddheb ad nawi, nemsefham ɣef ssuma. Netta tura d-yeqqar ilaq ad d-ternum la différence. Dɣa ẓriɣ ṛṛay n ccreɛ deg wannect-agi. A weltma, semmeḥ-iyi kan, acḥal i yeqqim i wakken ad d-yas ɣer-wen? Acḥal n wagguren neɣ acḥal? Bon, nekkni nuɣ-it-id mois de décembre, en fait, nrécupéri-t-id mois de juillet. Yerbeḥ, yerbeḥ. Nefhem d akken ilaq, a weltma, ad tesleḍ i tiri s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen, ɛla xir a weltma, Karima, ɛla xir. Alo, xir. Merḥba yes-m a weltma. Merḥba yes-m. Xir. Sin isteqsiyen i ccix. Yerbeḥ. La première question, steqsiɣ, llan l'étranger. Des fois, ma txedmeḍ la carte de santé, tzemreḍ ad tessigniḍ comme quoi ma temmuteḍ par accident de voiture neɣ akkagini. Ma temmuteḍ, les organes-inem, ma kun tefkin i wiyaḍ, bon, ad tmeḍleḍ, tfehmeḍ? Yerbeḥ. Ẓer acu leḥkem deg wannect-a. Ula d ya, kan yuɣ-it lḥaǧa, ad s-kksen akk les organes-is, ad t-meḍlen. Yerbeḥ. Ma la deuxième question, yettruḥ les médecins, oh. Acu leḥkem deg wannect-a? Yerbeḥ. Zeɛma les gynécologues, neɣ zeɛma truḥ ɣer médecin homme. Tameṭṭut ad truḥ ṭṭbib d argaz. D argaz. Yerbeḥ a weltma, nefhem d akken ilaq isteqsiyen-nnem, nessaram ad tesleḍ i tririt ar deqqal. Widad, ɛla xir a weltma. Ṣbaḥ lxir, Racida, ṣbaḥ lxir i ccux dinna. Merḥba yes-m. Anɛam. Racida, sɛiɣ sin isteqsiyen. Yerbeḥ. Asteqsi amezwaru, acu ad d-inin, d acu, win ad isersen lmeṣḥef seddaw tqerruyt n lṭufan. Lmeṣḥef. Yerbeḥ. Donc, est-ce que yeǧuz neɣ ur yeǧuz ara? Tis snat, netta tesɛa lewḍu, tesɛa le vernis, tesɛa le vernis, donc le vernis sur les ongles. Est-ce que yeǧuz bac ad teẓẓalleḍ neɣ xaṭi? D ayagi. Ṣaḥit, ɛli ɛla xir. Yerbeḥ a weltma, qqim di lehna ad tesleḍ i tiri s ttawil n ṛṛadyu. Ad nili ɣer isteqsiyen-agi qbel. Ar deqqal ad neṭṭef daɣen isawalen nniḍen, ma ulac uɣilif, Ccix Burbiya neɣ Ccix Ḥmed? Kan ddheb, kan ur sliɣ ara mliḥ ɣef ddheb. Ur d-ilḥiq ara. Ɣef ddheb, tamsalt-agi, Anɛam, ddheb. Samira. Akka, ddheb-agi, kul twala tin ṣṣeḥ di lḥukm ccerɛi, ur ilaq ara ad yili muqaran yadan biyad. Fiɣ keččim deg-s zzyada u nnuqṣan. Am idrimen, abeddel deg idrimen, temcabi ar tagi, ddheb u lfiḍḍa, lfiḍḍa s ddheb, ddheb deg ddheb, seg ak-d-ini s wannect-a, azekka ak-ini yuli. Tagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Yenna-d: الذهب بالذهب والفضة بالفضة مثلا بمثل يدا بيد. Yefka-d lḥadit i d-iqqaren belli ma tbeddleḍ ddheb u s ddheb, ilaq ad yili kif kif, muqaran, yeɛni 1 gramme par 1 gramme, Ma yella 2 grammes par 2 grammes, u ilaq ad yili ufus ar ufus. I wakken ur d-ikeččem ara deg-s meqqaren, justement, zzyada, meqqaren riba, azekka ad uɣalen xtalfen fell-as, sin yernu-yi-d, akkagi yeswa, wagi yuli, tagi, u Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: والذهب بالفضة, ddheb s lfeḍḍa, dagi ama d-iniɣ, iban ad d-kecmen idrimen, ad d-aɣeɣ ddheb s lfeḍḍa. الذهب بالفضة, acu d-yenna? Yenna-ak dagi, إذا اختلفوا, yeɛni xtalfen, ddheb tuɣeḍ-t-id s idrimen, neɣ tuɣeḍ ddheb s lfeḍḍa, zik xaṭer d lfeḍḍa d idrimen. Yenna-d: فإذا اختلفت هذه الأصناف, yenna-as: فبيعوا كيف شئتم ولكن يدا بيد. Walakin ilaq ad yili afus deg ufus. Afus deg ufus. Ilaq ad yili cwiya cwiya s التأجيل إلى غير ذلك. Yeɛni ddheb ikeččem deg-s lɛulama, umi qqaren rrba-agi. Ɣef wannect-agi, ma yella, yeɛni kif kif-iten, ilaq ad yili nefs lwezn, yeɛni gramme par gramme. Ma u tis snat, ilaq ad yili afus ufus. Ma xtalfen, ad iruḥ yiwen n ccerṭ, ad yeqqim yiwen n ccerṭ. Yiwen n ccerṭ ad iruḥ, wa huwa ad ilin xtalfen, maɛlic, ddheb ad yili 2 grammes, lfeḍḍa 10 grammes, par exemple, mais yeqqim-d ccerṭ-nni wis sin, يدا بيد, afus ufus. Ɣef wannect-agi, yeɛni wagi d laṣel n wannect-agi bac ur ttinin ara uguren-agi. Ugur-agi atan i d-nenna tagi, yeffeɣ-d ɣef wannect-agi, xaṭer yerna. Amzun am idrimen-agi i d-nniɣ, ad s-tefkeḍ yiwen l'euro, mbeɛd ad s-tiniḍ, mbeɛd ad k-d-fkeɣ ddinar kada. Yezmer ad iṣub, yezmer ad yali, mbeɛd ad yuɣal d ugur. Kini yaxi tura mačči am zik, yezmer ad txeṣreḍ imelyaren, ma yella aṭas idrimen. Ɣef wannect-agi kan d lebɣi akka yili lbiɛ-agi meqqaren ddheb akked lfeḍḍa. U yesɛa lqawaɛid aṭas ɛla kulli ḥal. Nekkni nefka-d kan bixtiṣar, i wakken ad d-nini belli ilaq ad nekcem deg wuguren-agi, i wakken azekka yiwen ad yuɣal ad yendem, s-yini kan k-id-uɣal normal, ur tili ara ugur-agi. Ama yerna, ama iṣubb tura, ad sen-yeqqar wagi, ilaq ad d-ternum la différence. U fi lḥaqiqa ma tuɣal ar tɣawsa i tuɣeḍ, ur ternuḍ, u yuli. Xaṭer taɣawsa atan teswa annect-agi kan. Walakin turnin-agi, ɣef wagi d-yusa ccerṭ-agi di ddin-nneɣ, i wakken ad yili yadan yad, afus ufus. Akka. Yerbeḥ, nessaram tesliḍ i tririt, imi terriḍ-d akken ilaq ɣef useqsi-agi, mazal yid-neɣ aseqsi nniḍen. Karima. Karima, yerbeḥ. Ok, ṭayib. بسم الله الرحمن الرحيم. Weltma-tneɣ Karima tesseqsay, meɛna-tnek i tmura n berrani, i Fransa, neɣ i l'Europe, neɣ i Marikan. Tecka yemmet akken yiwen pa lbaɛid, l'accident, lḥadit, tprofiti n l'occasion, walakin toujours s l'accord n win yemmuten, neɣ la famille-ines, tekksen-d kra n tɣawsiwin akken i deg-s, zemren aṭas ad nefɛen wigi dderɣen akka, mi wigi ur sellen ara, wagi, wa d tasa-ines, wa d ul-is, muhim aṭas n leḥwayeǧ deg-s, daymen yella ccerṭ-agi. Ula nekkni taggara ɣur-neɣ, yuzzel aṭas umeslay, yerna aṭas n les colloques i xedmen fell-as dagi tmurt-nneɣ berra, Mejmeɛ Lfiqhi, dihin, i tmurt-inna n Sɛudiya, i tmurt n Maṣer, msefhamen ɣef yiwen n ccerṭ. Yezmer yiwen yemmuten s l'accident, yezmer, ncallah, netta ad d-yeḥyu wayeḍ, wala yemmut ad ikemmel ttwab-ines, ticki iweṣṣi, netta ad iweṣṣi, ad iṣeddeq s wayen yezmer ad yenfeɛ s-is widak nniḍen imuḍinen-nni. Wi yezmer tani, yezmer lɛayla-ines, lwasila-ines, tani, ma teqbel, ad yelḥu wayagi. Mɣir wayagi, yerna nekk yezmer ad semmiɣ tagi d ṣṣadaqa lǧariya. Nekk mmuteɣ, mmuteɣ, xerṣum, ad ssexfeɣ taɛkumt ɣef win yuḍnen, yerna am yiwen ur yettwali ara, ad s-tefkeḍ lqerniyen-inek, wallah, am akken teḥyaḍ d ajdid, meɛna d lḥayat i tṣeddqeḍ, d ṣṣadaqa, d ayen, ɣef wayen imusnawen i iteddren di teswiɛt-agi i ddunit, imusnawen inselmen nnan-d ulac deg-s, walakin ccerṭ ad iwafeq. Ma yeǧǧa-d lewṣiya sinon, ad wafqen twacul-ines, imawlan-ines ad wafqen. Tagi, wagi d lǧawab, wallahu aɛlam. Yella wis sin-agi, yenna-k, tameṭṭut tḥemmel akka ad tessers nnesxa ddaw uqerruy n uqcic amecṭuḥ. Yella useqsi nniḍen, semmeḥ-iyi, Ccix Ṣayeb, deg useqsi n Karima, tenna-yak tameṭṭut ma truḥ ɣer ṭṭbib d argaz neɣ tameṭṭut ma truḥ ɣer ṭṭbib d argaz. Tura, gynéco. Am yergazen, xalat truḥent ɣarent di tesdawit, ulac lferq. Xaṭer ṭṭbib yettgalla, yesɛa cérémonie-ines, l'éthique, ḥwayeǧ-agi-nni, nekni ma d abina, tameṭṭut ad truḥ ar tmeṭṭut, argaz ad iruḥ ar wergaz. Walakin ma tḥerṣ teswiɛt, tekka truḥ ar sbiṭar, les urgences, win i tufiḍ d win. D argaz neɣ d tameṭṭut. Ulac, ad tfelsef bezzaf dagi, yerna ad tuɣal min وضع الضرورة. الضرورة التي تقدر بقدرها, tagi qqaren medden ḍḍarura. Aṭas ssneɣ yiwen iḥerṣ akken ɣef iman-is, truḥ s lḥiǧab, iruḥ as-yiwen n tissegnit i sbiṭar, yegzem lkumam-nni bac ur ttbanen ara ifassen-is. Ini-as wagi d aderwic wagi, mačči d lɛebd wagi icerken akka, icerrek taqendurt n tmeṭṭut-is bac meḥsub ur ttbanen ara ifassen-is. Agi ulac deg-s. Xerṣum les urgences. Nekkni mada bina tameṭṭut ad taf iman-is d tmeṭṭut, ay axir, argaz tani d wergaz. Walakin spécialité-agi ur ttferriqen ara. Illa argaz yettdawi xir tmeṭṭut, i temsal yeɛna tameṭṭut. Tagi, tameṭṭut tettdawi irgazen xir n yergazen, i temsal yeɛnan irgazen. Amek ara nexdem ihi? Walakin ṣṣeḥ. Ccix, izwal isallen sɣur Farid Ɛacuri. Di yatma azul, ṣbaḥ lxir fell-awen. Lmendub usmekti s wass agraɣlan n srabes usellek ara yilin azekka. Tanemhalt n srabes usellek n lwilaya n Tizi Uzzu tebda seg wass-agi yiwen leqdic deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, anda ara d-hedren ɣef leqdic-nsen. Am akken daɣen i tɛeggen tnemhalt n srabes usellek n lwilaya n Tizi Uzzu asbeddi n 12 n les unités n srabes usellek deg waṭas n tamiwin n lwilaya meqbel taggara n useggas n 2014. Nnig n 45000 n yinelmaden i yettujerden di lwilaya n Tizi Uzzu akken ad sɛeddin ikayaden yemxalafen n leqraya deg useggas-agi n 2012, 2013, ayagi d ayen d-twekked tnemhalt n ttrebga n lwilaya. U deg ass-agi ara teddu tejmilt ara yuɣalen i Muḥ Saɛid Ubelɛid deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, am akken daɣen i tettkemmil leqdic n usmekti wis 24 ɣef wasmi yewweḍ ɣer leɛfu Rebbi Mulud Mɛemmri. Mazal-aɣ di nnuba n ddin d tcerɛit yid-wen, ad nkemmel dima deg iseqsiyen i ɣ-d-steqsan imsefliden-nneɣ, gar-asent Widat, iseqsiyen-is ɣef lmeṣḥaf, taktabt n Leqran, ma terra-tt ddaw llufan, tsemt llufan. Netta d lɛali, i lbaraka d lɛali, nniya icebḥen, walakin yella yifen wayagi. Axaṭer tesserseḍ lmeṣḥaf, ḥseb-it d awal n Ṛebbi, ilaq ad yettwaḥrez, ad yettwaḥfeḍ deg umkan-nni. Yezmer deg yiḍ-nni, llufan-nni, ḥacakum ad d-yerr, neɣ kada, yezmer ad t-yessumez, yezmer kan ḥaǧa. Nekki mada biya, je préfère, qbel ad yeṭṭes, ad s-tceɛleḍ akka cwiṭ akka, cwiṭ Leqran qbel ad yeṭṭes, neɣ kemmi akk iya, kemmi s luḍu, ad s-teɣreḍ lmuɛawwidatin, ad s-teɣreḍ lixlaṣ, ad s-tselfeḍ, ad teɣreḍ deg ifassen-im, ad s-tselfeḍ bac ad yeṭṭes tranquille, yerna ur s-d-ttasen ara les cauchemars deg yiḍ, yerna ad igen bien. Je préfère ayagi wala ad tesserseḍ nnesxa-nni, nnesxa ur ẓriɣ ara tura, yezmer, umbeɛd yezmer ad s-yessumes, yerna netta akkagi, ma yesla i lḥaǧa xir melli ur yezmir ad iɣer, wala ad yesfaydi deg aya. Madam netta d ṣṣeḥ, weltma-tneɣ-agi, d lɛali ttneyya-agi tella ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ, d ayen icebḥen, walakin i icebḥen akter ticki ad s-teɣreḍ Leqran, ad isel Leqran, yerna ad s-tselfeḍ bac ad igen mliḥ, yerna ad d-yaki mliḥ, ncallah. Ncallah. Nesɛa asteqsi nniḍen, Werdiya. Lxir a weltma. Merḥba yes-m. Axir fell-awen, a setti. Lḥemdullah, sul fell-am. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef tmurt n baba. Anɛam? Ad steqsiɣ ccix ɣef tmurt n baba. Yerbeḥ. Tamurt n baba, tini-d baba, mula aseggas di leɛmer-inu. Umbeɛd, yestufa baba, tamurt n baba tuɣal, xaṭer baba i yemmuten d amezwaru. Yeqqim-d jeddi. Bon, tamurt-nni n baba, nekkini wwin-iyi xwali, wwin yemma ttrebba deg uxxam n xwali, tamurt-nni ččan-tt ɛmumi. Umbeɛd tura mi d-meqqreɣ akka, acḥal aṭas nekkini ur nḥerwa ara, tura uɣaleɣ zeɛfeɣ, parce que baba yeǧǧa-d xir tmurt. Yeǧǧa-d tiɣezwa, yeǧǧa-d irkul. Tura s-neqqar ɛmuma i yefken tamurt n baba, ad teqqarem tamurt n baba mi yebḍa-tt jeddi-m, tella ɣef xemsa, tura yerra-tt ɣef rebɛa. Semmeḥ-iyi kan a weltma Werdiya, ḥaca kemm i d-yeǧǧa baba-m neɣ tesɛiḍ aytma? Ḥaca nekkini. Yerbeḥ. Yemma tɛawed ara zzwaǧ fell-i. Teqqim fell-i. Tura est-ce que ccix, ma sɛan ddeɛwa d awal neɣ xaṭi? Yerbeḥ a weltma. Nefhem-d akken ilaq aseqsi-inem, ad d-tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ a weltma. Asiwel nniḍen. Lxir? Axir fell-awen. Axir a gma. Axir a weltma, axir a ccux-nneɣ. Axir a weltma. Wakken ad seqsiɣ yiwen useqsi. Naɛam. Ka weltma, bon, uɣeɣ ṭumubil par facilité. Uɣeɣ ṭumubil par, donc d axeddam i lliɣ, ur zmireɣ ad tt-id-aɣeɣ cash, uɣeɣ-tt-id par facilité. Wakken ad seqsiɣ ad ẓreɣ, bon, donc tura xellṣeɣ-tt, sellkeɣ-tt, parce qu'en 2008 i tt-id-uɣeɣ, donc kullec isellek. Ṭumubil-nni teqqim-as mazal-itt ar ɣur-i. Est-ce que ayen akka xedmeɣ, ça veut dire, d leḥram, neɣ ilha, neɣ... Anti i tt-id-tuɣeḍ, a sidi? Uɣeɣ-tt-id par facilité, par crédit bancaire. Donc, chaque mois, ttxelliṣeɣ les mensualités. C'est un contrat avec Cetelem. Donc, dagi bɣiɣ ad ẓreɣ kan, ça veut dire ayen akka xedmeɣ, Yerbeḥ. Akka. Yerbeḥ a gma, ad tesleḍ i tiririt, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad d-nernu asiwel nniḍen, Lyas. Yella usiwel nniḍen? Ma ulac ad d-nerr ɣer iseqsiyen-agi. Ulac uɣilif. Werdiya, iban useqsi-ines, gma-tneɣ daɣen iban. Ɛli, lxir a gma. Alo, axir fell-awen. Axir, axir. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ ccix. Anɛam. Ɣur-i sɛiɣ taqṛuṛt. Anɛam. 20 sna di leɛmer-is, ma sha Allah, yeɛni, Allah ibarek. Suluk-ines, wi belli. Sɛiɣ wiyaḍ ɛla kulli ḥal. Ṛebbi yeḥfeḍ. Taqṛuṛt-agi, alo? Anɛam, i k-d-nesla ilaq a gma. Ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah. Allah ibarek. Taqṛuṛt-agi blonde. Nesla yiwen lḥadit dernièrement, ur ẓriɣ ara ma yexiste neɣ ala. Ini-as, كل أشقر خبيث إلا أنت يا عمر. Alors, segmi tesla taqṛuṛt-agi, voilà, temmuɣben. Kan ad ɣ-d-tiniḍ ma yexiste, ad tfehmeḍ d acu-t xabit. D'accord. Yerbeḥ a gma, qqim-d ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, ad k-iḥrez Ṛebbi arraw-ik. Ad d-nerr iseqsiyen-agi, ar deqqal ad nuɣal ɣer-wen imsefliden-nneɣ, ma tebɣam ad d-tseqsim ɣer yilem 26, ɣer yilem 26 22 90 41, ɣer yilem 26 22 90 44. Aseqsi amenzu sɣur Werdiya, ɣef tmurt n baba-s. Akked winna, yella win akken f lwuḍu, tin i d-nenna, akken tẓalla s ddwa n waccaren. Ddwa n waccaren. Widad, widad, winna lḥaǧat i d-ikemmlen. Iɛedda f umezwaru, ad d-ikemmel wis sin. Ikemmel kan. Rouge aux ongles, ma akken, netta ad yili d lḥail gar iccer akked winnat, uglim. D uglim. Yella yiwet lḥala kan nezmer, nnan-d lɛulama, ticki tili d tislit, kada, ǧuzen akka aslufu-ina, mis à part ça, Taẓallit lḥaǧ, taẓallit, yeɛni, ma ad tẓall s yisem, ad tẓall s, ma ulac deg-s, ad tẓall normal. Ad tẓall s les ongles neɣ s lmakiyaj. Kan ad teǧǧa taẓallit. Muhim, ad yili luḍu-nni qbel ad texdem ayagi, ikemmel u xlaṣ. D aya. Akka, yerbeḥ. Ihi nuɣal ɣer Werdiya. Werdiya, tagi ma nefhem, xaṭer tenna-d nettat kan i yellan, walakin timsalin n lmirat ur nezmir ara ad nǧaweb akka mubacarat. Fiɣ, xaṭer tura nettat tefhem, balak nettat kan i yellan, balak atmaten-is akked yessetma-s, walakin rubbama llan wiyaḍ nniḍen. Ur neẓri ara بالضبط acḥal i yellan. Tagi, ula d-testeqsi yiwen annect-agi. Ilaq tura, ilaq ad nẓer acu ɛla. Ad iruḥ yiwen ɣer notaire, ad s-yawi meqqar fiche familiale, ad iẓer exactement wigad i d-yeǧǧa. Win yemmuten d amezwaru, win yeqqimen, anwa. Akka kan, nekkini fehmeɣ belli aḥsen ki yesɛa baba. Ma din akka, walakin rubbama llan wiyaḍ, fahmini, mačči kan yessetma-s, balak wiyaḍ nniḍen. Lmirat ilaq ad d-iḥedded exactement kul yellan, axaṭer surtout ma d taqcict. Llan wiyaḍ nniḍen i yettewraten. Gma-k s yemma-k tettewrat. Lakin ur ẓran ara, wala rubbama ilaq ad yili kan s baba-k s yemma-k. Ama tagi d-nettwali, netta tesɛa lḥeqq-is. Deg wannect-agi, tesɛa lḥeqq-is. Lḥeqq-is ad t-id-ibeyyen ccreɛ, amek i qqaren, ɛla ḥsab akk wigad i d-iqqimen di trika-agi. Xaṭer tenna-d baba-s yemmut, yeǧǧa-d jeddi-s. Jeddi-s yella d lḥay. Uqbel, yeɛni, ad yella mazal-it, nettat tewwi-tt yemma-s ar, tṛebba-d ar xwali-s, akid. Voilà. Lmuhim, lḥeqq-is yella, mais wakken ad d-iḥedded yiwen exactement acḥal ad tewret, Ilaq ad nẓer exactement, xaṭer taqcict weḥd-s tettawi azgen, amek i qqaren tura, ma yella d baba-s kan i tt-id-yeǧǧan. Mbeɛd leɛmum-is ad d-kecmen, bien sûr, ttawin, sɛan lḥeqq-nsen, sɛan lḥeqq-nsen. Jeddi-nsen atan yedder tani. Jeddi-s atan yedder tura, ur neẓri est-ce que yemmut tura neɣ yedder tura, akkagi tura di lḥala-agi-ines, est-ce que yedder neɣ yemmut? Tura akkagi mi d-posa la question-agi. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tagi tamsalt-agi n lmirat, akkagi si srid akkagi wagi, yeɛni, wara, zemreḍ tɣelḍeḍ, yeɛni. Ilaq ad yili ttbut. Ccix Ɛebdellah, mseqsi, tura, weltma-tneɣ teṭṭalab lḥeqq n baba-s. Yellan cci n jeddi-s, neɣ d ayla n baba-s, ayla n baba-s, ayla n baba-s. Zemreḍ ad tfehmeḍ akka, zemreḍ ad tfehmeḍ akka. Swaswa, lḥaǧa. D ayen i d-yeǧǧa jeddi-s. Werten-t leɛmum-is, ur ttun ur s-fkan ara lḥeqq-is i tagi, neɣ d ayla n baba-s akk, d ayen i d-yekseb netta, i d-yewwi, i d-iḥella netta, amek ara t-awin leɛmum-is, yeɛni. Ula lqawanin tani, lḥaǧ, wasiya lwaǧiba. La lqawanin n Lezzayer belli melmi i yemmut baba-s, ilaq ad nẓer la date de naissance, la date de, yeɛni, n lwafat, mi yemmut. Xaṭer yella anda mmi-s n mmi-s ad yawi lḥeqq n baba-s. Yella lqanun deg wannect-agi tani, ilaq ad nẓer exactement melmi i yemmut baba-s. Tagi timsalin-agi, yeɛni, akka kan, tesɛa lḥeqq-is, tesɛa lḥeqq-is, akka. Walakin ma t-id-précisini mliḥ, ad truḥ ɣer notaire ad s-d-yini directement, as-tefk akk ayen yellan, melmi i yemmut baba-s, anwi i d-yeqqimen, jeddi-s tura mazal yettidir, leɛmum-is acḥal yellan, ɛemti-s, ad s-d-tefk akk ayen yellan, ad s-d-yini exactement lḥeqq-is acḥal i tesɛa. Ad tqerreb ɣer wigad yessnen akkagi deg uḥric-agi n lqanun. Yeṭṭebbiq lqanun n lusra, lqanun n lusra, yeɛni yeṭṭebbiq ccariɛa lislamiyya. Ulac aɣbel deg wannect-a. Rabeḥ. Rabeḥ, ini uɣeɣ ṭunubil, s teqsiṭ, meɛna s lfacilité. Mbeɛd ikcem-it lḥir, inak, hada iṣeḥḥa wayagi, lmuɛamala-agi, lmuɛamala-agi ma tṣeḥḥa neɣ ur tṣeḥḥa ara. Aytmaten tura ṭunubil, nemzaf ṭunubil-agi. Hal ṭunubil-agi ḍarur neɣ mec ḍarur? Nekk ad d-iniɣ belli min ḍaruri timezwura. Ruḥ kan qqim i l'arrêt, qqim i l'arrêt ad tɛeddiḍ 3 swayeɛ neɣ 4 swayeɛ, tzemreḍ ad d-tawiḍ aṭas n waṭṭanen. Tuɣal ḍarur, lwacul, lwacul deg uxxam, ayen ḥwaǧen ṭunubil tuɣal min ḍaruriyat. Wagini, iruḥ si tilam-agi, yerna mačči si tilam, même banque Lbaraka, lbunuk lislamiyya-agi llan akka tura, xeddment msiɣet lmuḍaraba neɣ lmurabaḥa, akken i sen-yeɛǧeb tsemmin-as, ad k-id-aɣen ṭunubil, ad k-tt-id-zenzen. Lfayda-ines ad tt-awin. Ma ṭunubil teswa 100 melyun, nutni akken ad k-tt-nzenz, nuɣ ad k-tt-id-nzenz, 120 melyun, 20 melyun ad tt-awin d lfayda nutni, madam ila ɛunṣur rriḍa kečč tqebleḍ s wayagi, ur tsemmi ara d lfayda neɣ d l'intérêt wagi. Ttjara. D ttjara, ad k-id-aɣen tamezduɣt, ad k-id-aɣen ṭunubil, ad k-id-aɣen aṭas n leḥwal nniḍen, yezmer ad k-id-aɣen, ɣef wayen-nni, yerna msakit lɛibad-agi yettwaḥerṣen, iqwant lfetwat-agi f iqerray-nsen. Agi, truḥ ara l'ANSEJ. Anwa i tt-id-yerḍen? Kečč i s-yennan akka. Ḍebber-as, neɣ xaṭi, truḥ ara u ruḥ anda nniḍen. Ruḥ anda d-tessekreḍ ccwal i tmurt, ay axir. Meɛna ma tɣelqeḍ tawwurt, tawwurt ad issufɣen i tamara-agi, telliḍ-as tawwurt n ccer nniḍen, ad yexdem ddeɛwessu nniḍen. Kif kif tagi n ṭunubil. Meɛna, a sidi, yebɣa ad d-yaɣ ṭunubil, a s-id-yerḍen ṭunubil. Ula ma tebɣiḍ ad k-yerḍen 1 melyun, mačči 10 melyun. Amek ay yexdem tura lɛebd-agi? Ɣelqen tiwwura. Akken i s-yenna الإمام سفيان الثوري في القرن السابع. Ini-as, يعني انعقدت له الإمامة في الحديث، في الزهد، في aṭas ḥwayeǧ. Ini-as: إنما الفقه الرخصة من ثقة، وأما التشدد فيحسن كل أحد. Ini-as lfiqh, taceɛrayt n ṣṣeḥ, ticki ad d-tafeḍ tawwurt, tfetḥeḍ tawwurt i nnas. Ini-as ama d lḥerṣ, ssnen-t akk lɛibad. Acu yuɛren ɣef yiwen ufellaḥ, ayen as-iga xaṭi, ur xeddem ara xaṭi, ur ilaq ara xaṭi. وأما التشدد، ama lḥerṣ, ini-as فيحسنه كل أحد. Kul yal yiwen yezmer ad iḥerṣ wiyaḍ, ɣef wayen i gma-tneɣ-agi, ncallah ass-nni ulac fell-ak, ma d wagi ifettun akka, ad ɣ-yehdu Rebbi nekkni, ad ten-yehdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Wagi, Seqsi, Inak yesɛa taqcict, Allah ibarek, ma sha Allah, teḥfeḍ Rebbi, nas ur tettagad ara lehdur fell-as, neɣ tettwet n ṣṣbiṭ, inak multazima, yefka-as-id Rebbi, yefka-as-id Rebbi ṣṣifa lɛali, ccɛer-is d awraɣ, c'est une blonde kinna. Wagi d-nenna akka tura ṭṭreb, anda tekkat, yewwi-d lḥadit, wallah ma d lḥadit, d lekdeb ɣef Rebbi, mačči f lɛibad, iqqar-as, كل أشقر خبيث, meɛna ǧmiɛ blond, neɣ blonde d axabit. Aya tura Rebbi, amek ad ixleq tura, ad ixleq akk d iberkanen, neɣ ad iffeɣ akk d les métis, neɣ ad d-yessufeɣ. Hada d axabit, illa anta. Sidna Ɛumar, meḥsub, i warraw n Sidna Ɛumar, ffɣen les blondes d ixabiten. Xaṭi, wagi d lekdeb, ur ttṭar akkenni, et les Suédois, les Européens, inselmen-nsen d ixabiten, mačči d ixabiten. Balak iṣeḥḥa-nsen akter n wagi, iberkanen-agi i yeffɣen iberdan n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. A gma, lḥadit-agi, mkac, mačči d lḥadit, wagi d tixnunasin, tixerrabin, i bɣan ad sṭaɛnin ddin, bac ad ǧǧen lɛibad ad uɣalen ad t-id-ttmaqan sir tamuɣli, yelli-k-agi ḥerz-itt, ttṛebbi-tt-id ɣef ddin, yerna akken i d-tenniḍ akka, yerna dɛu-yas bac ur tt-kkaten ara lɛibad s tiṭ, ncallah ad s-id-yefk Rebbi argaz ad tt-irebḥen, ad tt-isseɛden deg ubrid n ṭṭaɛa n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Akka, icaf Rebbi a ccix, mazal-aɣ yid-wen, tzemrem ad d-tessiwlem. Murad yid-neɣ, ɛla slama. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Salam wa rahmatuh. Ccix Saɛid Muḥend Yidir. Naɛam. Ad fkeɣ kan, yeɛni, lmulaḥaḍa f ladan i d-ittɛeddayen deg ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Di leɛnaya-k a Rebbi a ccix, ḥesses mliḥ ad twaliḍ ma yeṣḥa. Nekki, akken sliɣ, amek i d-iqqar Allahu Akbar, ccix-nni iqqar Allahu Akbar. U mi ara d-yini أشهد أن لا إله إلا الله, iqqar أشهد أن لا إله إلا الله. D-iqqar لا إله إلا الله. Leɛnaya-k a ccix. Maɛlic, yeɛṭik ṣṣeḥḥa f lmulaḥaḍa. Akken d-nniɣ, xaṭer wigi yettaddren akka, zeɛma akken parmi les meilleurs imams dagi, ḥas ladan, ḥetta tilawa. Ma bɣiḍ ad k-d-iniɣ ḥetta isem-is. Ccix Naɛnuɛ, ssneɣ-t, yettẓalla dagi, Ḥamutan ukessar, lɛibad akk Tizi Uzzu tṣubb-d ɣur, tettẓalla ɣur-s ttarawiḥ kan lweqt, ila Sidi Ɛmiruc din ddaw la piscine, ma ca Allah. Mais tura kečč balak, ur cukkeɣ ara yewqeɛ ɣelṭat fadiḥa am tagini. Allahu akbar, ad yerr akbar, neɣ أشهد أن لا, lidɣam-nni n nnun, ad t-id-yessufeɣ bac ad d-iban belli yeɣleḍ. U nekki mada biya, ad ɛawdeɣ ad smeḥseɣ, ḥedd busa ad uɛerḍeɣ ad smeḥseɣ mliḥ bac ad akteɣ. Ma yella iban d ṣṣeḥ i d-teqqareḍ akka, akken yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nekkni ad t-nweṣṣi, ad t-nṣeḥ, ad iṣeḥ lxaṭer-inu, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a gma, ṣaḥit. F ladan-agi kan, xaṭer yenna-d, yeqqar-d أشهد أن لا. Wagi di leḥkam n ladan akka d-iniɣ. Tagi, lidɣam, idɣam i s-qqaren, nnun-agi tekcem. Teffeɣ ɣer nnun. Teffeɣ ɣer nnun. أشهد أن لا إله. Tagi. Mačči أشهد أن لا. Qqaren akka. La, la. Iẓay. Ur yessin ara aḥkam n ladan, rubbama. أشهد أن لا إله إلا الله, ad d-iniɣ. Ulac ɣalib. Akka. Yasmina yid-neɣ, lxir weltma. Lxir a Racida, ça va? Merḥba yes-m, lɛeslama. Lḥemdullah, i kemmini? Lḥemdullah, zemreɣ ad steqsiɣ Ccix Yunes Sfiɛ? Yerbeḥ. Qqaren-d f nneqsa, est-ce que tezmer ad tettwaqḍa, ma mačči d leḥram neɣ ala? Amek i d-tenniḍ? Nneqsa. F nneqsa, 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 la migraine. Cqiqa. Dagi d asteqsi n Yasmina neɣ tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Yasmina? Truḥ weltma-tneɣ Yasmina. Tenna-k ɣef nneqsa. Migraine. Yerbeḥ, ma llan wigad yettiqeṭṭan s ddwawit n zik, amek, neɣ ddwa n tmurt akken i neqqar nekkni, ma yella s tḥeckulin. Kif kif, llant tḥeckulin. Llant, llant s tḥeckulin. Yerbeḥ. Asiwel nniḍen a Lyas, neɣ ad d-nerr ɣef isteqsiyen-agi? Yasmina, ihi, tenna-k ɣef nneqsa, sɣur-k a Ccix Burbiya. Tura, amek i qqaren kan, wagi d, mara d lehlak i d-ifka Rebbi, ila seqsi? Semḥ-iyi, maɛlic, Ṭawes, lxir weltma. Axir a weltma. Merḥba yes-m. Axir fell-awen, kunwi yezgawni d Ṛṛum. Axir, lɛafiya, xir. D akken ad d-steqsiɣ lecyax-nni, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Sɛiɣ baba, ça fait longtemps ur t-ẓriɣ ara. Yezweǧ akked tayeḍ, donc tḥeṛṛem-it fell-i. Ussan-agi iɛeddan yemmut mmi-s, ur ruḥeɣ ara. Ur sliɣ ara armi yemḍel. Donc, hésité, ur ruḥeɣ ara, parce que sliɣ tislit-is tqeddem-itt-id. Chut, Anna. Tislit-is tqeddem-itt-id, donc ugadeɣ, kukraɣ ad s-tini d afraḥ, balak i tefreḥ, c'est un de mes frères. Safi d gma-m, d gma-m, mačči d mmi-s n baba-m. C'est un de mes frères de mon père. Fehmeɣ. D gma-m. D gma, d gma. Akka. D idammen-iw. Akka. Donc, ur ruḥeɣ ara. Axaṭer ussan-agi iɛeddan, baba teṭṭef-it seg-a acḥal uyagi yehlek. Iceggeɛ-iyi-d aṭas imersalen. Asmi i d-tceggeɛ tmeṭṭut taneggarut-nni dagi d lǧiran-iw, tenna-k yebɣa baba-m ad kem-iẓer. Après, tebɛ-it-id ar tewwurt nettat. Tenna-yas ɣur-m ad as-tiniḍ, tenna-yas axaṭer kerheɣ-t. Et pourtant, jamais t-jiniɣ, jamais, jamais i d-ifka baba ula d alef. Ar tura, aql-i tlata warraw, Allah ibarek, uxxam-iw, ur ḍmiɛeɣ ɣur-sen, ur ḍmiɛeɣ. Donc tura, ur ruḥeɣ ara, mazal-iyi ceḥneɣ, ur ruḥeɣ ara même ar ɣur-s. Yerna cukkeɣ mliḥ, lukan ad ruḥeɣ, ad iyi-tqeddem. Tameṭṭut n baba-m? Tameṭṭut n baba. Yerbeḥ, tura tesleḍ i tririt a weltma. Qqareɣ-as balak tebɣa ad tewret, ur ẓriɣ ara amek tefhem. Tura am tefhem. Lḥemdullah, sɛiɣ kullec deg uxxam-iw. Lḥemdullah. Ihenni-kem a weltma. Ala ccɣel, ad tesleḍ i tririt srid ɣef temsalt-agi, sel-d s ttawil n ṛṛadyu. Siwel aneggaru, Lyas. Nesɛa asiwel nniḍen? Neɣ ad d-nerr qbel ɣef yiseqsiyen-agi. Asiwel nniḍen. Ḥayat, lxir weltma. Axir weltma. Merḥba yes-m. Xir fell-awen yakk. Merḥba, lɛafya. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, ma maɛlic. Naɛam. Safi, nekkini ttwaxeḍbeɣ aseggas-ayagi. Après, il y a des problèmes gar-aw d fiancé-iw, nxeddem fatiḥa, nfessex fatiḥa-nni. Après, aqcic-agi yegguma ad yayes, nekkini daɣen tuɣal ndemmeɣ, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Tura axxam-nsen aql kkren-d contre-is, uɣalen ur ḥerwan ara. Iqneɛ-iten, tura kkren-d uxxam contre, baba yeggul ad ḥermeɣ-kem ila tuɣaleḍ ɣer ɣur-s. Tura ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Tura aqcic-agi yeqqar ad neffeɣ, ad nruḥ, nekk ur fhimeɣ walu. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu, a weltma, qqim di lehna. Akka, ad d-nerr ar iseqsiyen-agi, awal nebda-d, Yasmina, nnaqsa. Nnaqsa, nnaqsa-agi tura wagi ccɣel d lehlak. Lehlak, yeɛni, yettili merra tgenza, yeɛni deg unyir, akka, merra, yeɛni azgen, nneṣ, merra, tnin iḍan, merra sin. Iqerreḥ merra, yiwen yezmer ad iwali, tewɛer, yeɛni. Tura, kul aqḍaɛ-agi, rubbama c'est une médecine, amek i qqaren, n zik, xeddmen-tt. Tura yella tamara, tamara n zik. Tamara n zik. Tura yella ṭṭbib. Truḥ ɣer ṭṭbib, ad twaliḍ imir-agi, ad twaliḍ ɣef ayɣer. U ma yella yessexdem yiwen tiga-nni n zik, maɛlic, yeɛni ulac deg-s, lmuhim ur yessexdam ara, amek i d-ntan lḥaǧ yezwar-d awal, ur yessexdam ara, amek i qqaren tura, leḥruz-nni, iḥeckulen-nni, ur sɛan akk lmeɛna, mara d-teddmeḍ ad tafeḍ, wellah, ar d, yeɛni d lexyuḍ kan kiki ketben, wala mačči d layat, même pas i ketben di leḥruz-agi. Ma yella idan d aqḍaɛ-nni, s lmeɛna, ddwa-nni n zik, wagi maɛlic. U lafḍel ad truḥ ar ṭṭbib ad s-d-yini acu tesɛa, ma yella d lini, ma yella la ddwa akka, aṭas i tt-iḥlan s ddwa-agi n tura. Ṭṭeb, yeɛni, amek i qqaren, tamusni i deg wannect-agi, tura tmeqqer mliḥ, yeɛni. Tura ur nezmir ara ad nkemmel, llan ṭṭebbat, llan tujjya-agi, amek i qqaren, yeɛni, yella aṭas n lumuṛ deg-s. Uqbel ad iruḥ yiwen ar uqḍaɛ-agi, ad iruḥ ar, mbeɛd ma yella ur yeḥla ara, llan kra ur ḥellun ara, llan akka ddwawiyat n zik, sseḥlayen, maɛlic, agi ddwa, amek i d-yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-d: ما أنزل الله من داء إلا أنزل معه الدواء. Ṛebbi i d-iṣubben fell-ak, netta i d-ifkan ddwa. Ddwa, akka, yeɛni, Salam ccfa i imuḍan akked ɣa, incallah, fell-awen lawan-agi. Ccix Saɛid Muḥend Yidir, nkemmel tiririt. Ṭawes si Temda. Weltma-tneɣ-agi, iban belli temmut yemma-s, iɛawed yebra-yas i yemma-s, iɛawed zzwaǧ baba-s. Ssebba-agi iɛawed zzwaǧ tikwal, ẓriɣ kan dderya-nneɣ, ticki iɛawed baba-s n zzwaǧ, ur qebblen ara ad ǧǧen akkenni ad iḍiɛ wala ad iɛawed zzwaǧ. Tikwal, aṭas tura nettat imi d-teḥka akka. Ma ad seqsiɣ zdat, tqebleḍ mi iɛawed zzwaǧ, ma ur teqbileḍ ara. Ẓriɣ belli waḥed qrib 80% ur qebblen ad yeqqim akken, ad iddegdeg akken, ad ifuḥ akkit, wala ad iɛawed zzwaǧ, ur ilaq ara, d lɛib ad yernu tameṭṭut ɣef yemma-s. Walakin ma iḍaɛ netta, maɛlic. Tagi aṭas ugur, akka aṭas i iḍerrun deg at wacun ɣur-neɣ. Weltma tagi nella-k iɛawed zzwaǧ, mbeɛd tameṭṭut-is tajdidt. Meɛna, am akken temneɛ-itt. Ur ẓriɣ ara tura ma nettat i yemneɛ iman-is mi iɛawed zzwaǧ, neɣ d tin i t-yemnɛen, ɛla ḥseb mi d-tenna, yewweḍ lḥal, xaṭer tameṭṭut-agi turew-d, yiwen n warraw-is, yewweḍ leɛfu Rebbi, ur tesri ara, mi iruḥ akk yal lweqt. Dagi, d agzam iẓuran, d agzam ṛṛaḥim. Anwa i d ssebba-s? Wallah ma zemreɣ ad d-iniɣ anwa i d ssebba-s 100%. Mbeɛd tuɣal tufa-d weltma-tneɣ ssebba-agi, tsell i baba-s, yettḥawat-itt bac ad truḥ ad t-id-tẓer. Tugad, tesla kan, tenna-as, ur tt-ḥemmleɣ ara. Bṣeḥ, mi nniɣ-as yiwen kerheɣ-k, mačči ça veut dire belli ad d-awḍeɣ ar tewwurt ad k-rreɣ. Ar baba, ruḥ ar baba ad t-id-ẓureɣ. I temneɛ, ula ad ruḥeɣ 100 merra, err-iyi-d. Mi zdat Rebbi tettwaḥseb belli ruḥeɣ ur gzimeɣ ara. Kemm a weltma ur truḥeḍ ara. Jusqu'à présent ur truḥeḍ ara deg wass-agi. Wagi d lɣelṭa. Nnaṣiḥa ad truḥeḍ. Ncallah teḥṣiḍ ad kem-idder, ruḥ. Ḥetta baba-m, ǧǧan baba-m, ad tili teṣfa zdat Rebbi. Ur kem-yettḥasab ara. Yerna baba-m-agi, ur ẓriɣ ara, yetteffeɣ, balak yettruḥ yettẓalla, yettruḥ iqeṭṭu lecɣal. Ur zmireɣ ad ẓreɣ baba-m akka-agi, anda yeffeɣ-d ar berra tettẓur, xaṣṣa matan yettḥawal ad kem-iẓer. Nnaṣiḥa, baba-m-agi, ad tẓer, yerna tura lwasila n tilifun, ḍebber-d tilifun-ines, hḍer yid-s, ad iḥuss tasa-ines, ur yefki ara afus deg tettut, idir balak tameṭṭut-agi, ḥetta walaw d yir tameṭṭut. Yettḥunnu daymen ar tasa-ines, kemmi d tasa-ines. Dagi d nnaṣiḥa, wa kan mačči d lǧawab n tcerɛit, walakin nnaṣiḥa, weltma-tneɣ-agi mada biha, ad truḥ ar ɣur-s, walaw ad tt-id-terr, teḥṣel ad tt-id-terr, yerna ad d-taf lwasila nniḍen, mɣir lmerwaḥ-agi, bac ad temlil d baba-s, ad msamaḥen, ad mɣafaren, yerna ncallah s ayagi ad yerfeɛ ddnub. Ma d tameṭṭut, ma la ssebba d tameṭṭut n baba-s, ad tt-yehdu Rebbi. Ncallah ad s-ifteḥ Rebbi tawwurt n lhidaya, bac ur tkeččem ara, ur tferreq ara gar wergaz d yelli-s. Wallahu aɛlam. Ncallah. A Ccix Ṭayeb Muḥend Yidir, dagi tella yiwet n temsalt wis tlata i d-ikeččmen, mačči i wakken ad yerr tasa d wi turew, ad ten-ibḍu neɣ ad... Ih, am tagi, s yenna kerheɣ, ur s-qqar ara. Ruḥ in-as, in-as, ruḥ in-as, ruḥ in-as, kerheɣ-tt, ḥemmleɣ-tt, tinna d tamsalt nniḍen. Kemmi d lamana, ini-am baba-s, in-as ad d-ruḥ waǧeb ad tt-id-tẓur. Daya tessiweḍ. Ama nnamima-agi, atan tameṭṭut-is tenna-d ur s-qqar ara, mačči d tagi d lfaɛl-im, tettagadeḍ ad kem-id-yuɣal, ma ur s-tenfeḍ ara lwaṣiya-agi, tagi mačči d lwaṣiya, tagi d yir ṛṛay wagi, yebɣa mi d-tesbib. Wallahu aɛlam. Yerbeḥ Ḥayat, siwel aneggaru, mi tettwaxḍeb aseggas, ar deqqal, s lfatiḥa, yenna-yak i baba-s yeggul. Iḥrem, yenna-yas ḥermeɣ-kem. Ccix Burbiyan, Ccix. Nṣiḥa, tin yerna lɛaddat-agi d-yettnulfun akka, ad myexḍafen, netta ad myexḍafen kan akka, ma myussan zzyada kan, ad iḍegger-itt, wala nṣiḥa, axaleḍ-nni s waṭas, wala ḥaca lmuṣibat i d-yettasay. Yerna atan truḥ-d ar ɣur-s tcetki. Ta, baɛd yuman ay tɛedda-d, yid 5 snin. Baɛd 5 snin, yeǧǧa-tt. Yufa-d tayeḍ xir-is. Asni laẓ, d tinna. Asni iḍebber axeddim, yufa-d ṭumubil, yufa iruḥ ar tayeḍ. Baɛd 5 snin, yesmesx-itt akk. Baɛd, ittessen lɣaci, u waḥed ur tt-id-yettqerrib. Dagi d nnatiǧa, cka d-nini, mačči nekkni i d-nnan, imezwura neɣ d tacerɛit iṣeḥḥan i d-nnan, axaṭer-agi diri-t, cka txeḍbeḍ 6 cchur, maximum aseggas, ilaq ad tzewǧeḍ. Yerna wac axaṭer-nni n zzyada akk akk. Ad issineɣ lɛeqliya-ines. Ama ḥsab am akken tura, nutni imarsin llan, kif kif lɛeqliya, yiwen wexxam i nettwarebba, yiwen likul i neɣra, tigi akk d timsal, lheffat-nni, bac ad nesṭuqet lefsad. Non. Agi d axaleṭ-nni. Iǧǧa-kem, tuɣal, truḥ tkeččem, mačči d lqahwa tagi. Yerna nnaṣiḥa i d-thedder, ur teqqar ara acu d-tecreḥ. Dɣa tuɣal, nutni ma wala yesqeblen, netta baba-m, yenna-am ad teffɣeḍ. Ad semḥeɣ din. Ad taɣeḍ ṛṛay n baba-m, neɣ nekk am iniɣ, yezwar ṛṛay n baba-m. Xaṭer yella ssebba, imi yenna teffɣeḍ i ddimma-inu kan ad tuɣaleḍ ar ɣur-s. Nnaṣiḥa, ḥawel ad tqenɛeḍ baba-m, ma d abbi, ncallah, leɛca ad yeɛmer, walakin ma yella tettwaḥerseḍ, d ṛṛay n baba-m i yezwaren, d idammen-im i yezwaren, ḥetta Ṛebbi s wagi i kem-id-yumeṛ. Wallahu aɛlam. Yeɛfu Ṛebbi i kunwi d-iqqimen yid-neɣ di tedwilt n wass-agi n tcerɛit n ddin, ssarameɣ tesfaydim-d yid-neɣ i kunwi i d-isawlen i tṣebḥit-agi n lexmis. Qqimew di lehna d lxir.